Damkim hiam? Tuni a kong gen nop, kong pulak nop in ah, Emmanuel Pasian Jesu in ah hong gen, hong hilh thu hi in ah, tua pen genkhiat kik ding, mite tungah pulak ding, genkhiat ding, mite theihsak dingah hong hilh thu hi. Tua khat, a khatna bang hong hilh hiam cih leh, Jesu tawh bang ciang tonkhawm i nuntakna. Na nuntakna Jesu tawh nang bang ciang tonkhawm, bang ciang kalsuan khawm, bang ciang lam pai khawm, tua pen hong hilh hi. Lampi ah mi nih a pai ding tak ciangin ah, a paite gel ding pen a kilem phot kul hi. A kilem tak ciangin a nih uh a lampi a pai khawm thei pan hi. Tua ahih manin ah na nuntakna ah Jesu tawh nang bang ciang tonkhawm, koi ciang tonkhawm, na kingaihsun hi. Jesu i deih pen za ah za amah tawh i tonkhop ding pen Jesu in deih hi. Za za na tonkhawm na hiam, na kingaihsun hi. Bang hang kingaihsun in cih hong pulak hong gen ka hiam cih leh, Jesu in nang pen amah tawh za za na tonkhop ding deih ta hi. Hong it man hi. Nang pen thupha hong suaksak nuam hi. Hong zatsa ban hong zang semsem nuam, hong hopihna sa ban hong hopih semsem nuam, hong sangsak nuam na nuntakna cihna hi. Tua ahih manin ah bang ciang Jesu tawh tonkhawm na hi hiam? Mi khat tawh lampi ah ka tonkhop ding ka ut a leh, ka tonkhoppih ding pa tawh kei pen ka kilem phot kul hi ve. Tua ka kilem tak ciangin ah ka tonkhoppih ding pa in ah kei hong deih pan ding ahi ve. Tua mah banga Jesu tawh i tonkhop sawm a leh Jesu i deih loh i nuntakna bang teng om? Tua i kingaihsut kul hi. Piangthak khin i hi a leh ci le sa deihna kigamta thei. Tua i tak ciangin ah i mawhna i thum kul hi. Tua khit ciang piangthak nai lo i hi a leh Jesu kiang huhna ngen ding. Jesu na Kha Siangtho hong pia in ci ding. Ngen ding. Luka lian 11, a neu 13na ah, Kha Siangtho a ngente kipia ding ci. Tua Kha Siangtho in na siangtho lohna khempeuh hong siangthosak ding in ah, singlamteh tungah Jesu gualzawhnate na sung hong khuan ding. Tua Kha Siangtho ngen ding. Piangthak khin i hi a leh i ci le sa deihna, i zuihkhaknate, i mawhna thum ding. I lungsim takpi tawh kisik a thum ding. Tua leh aman hong maisak ding. Tua khit ciang ei tawh a tonkhawm ding Jesu in ah za za hong tonpih thei pan ding. Za za i ton theih lohna pen a hang, tua hang hi. Jesu tawh za za i ton theih lohna, i kalsuan khop theih lohna pen tua hi. Piangthak khinsate i mawhna thum ding om a leh, tua khit tak ciangin ah Jesu tawh za za tonkhawm ding. Piangthak nai lote Jesu kiang huhna ngen ding. Sawltak a lian 2, a neu 21na, ni tawp ni ciangin ah Topa tungah huhna ngente in hotkhiatna ngah ding ci-in Lai Siangtho in gen. Lai Siangtho gen pen Pasian gen. Pasian gen pen a zangte le a umte le a muangte tungah tung ding. Abraham in ah um ahih manin Pasian midik in sang hi ci. Abraham um ahih manin Pasian thu zui hi ci. Tua hangin ah Pasian tawh kipawl thei hi ci. Tua hangin amah pen Pasian tawh za za tonkhawm hi. Jesu gupkhiatna a um a sangte Abraham suan le khak ci hi. Nang zong Jesu um a na san tak ciangin ah za za na tonkhop ding Pasian hong deih hi. Za za i tonkhop ciang Pasian in ah nakpi taka amah i geelna sungah hong lutsak hi. Tua ahih manin ah na nuntakna Jesu tawh bang ciang tonkhawm na hiam, tua na kisit in. Tua ciang Satan in ah i theih loh laitakah hong khemkhem hi ve. Tua i theih loh laitakah hong khemkhem na mun lian pen koi teng hiam cih leh, tu laitak na uk penpen, na et penpen, tua pen tawh hong khemkhem hi ve. Tun video bang en en cin ye, video bang en en nei ve. Eng tua pen Satan hong khem lam en kithei lo. Tua pen Satan hong khemkhemna. Koi bang hong khem hiam cih leh, video na et tak ciangin ah Lai Siangtho na sim ding, hong ut nawn lo ding. Thu na nget ding, hong ut nawn lo ding. Nangma deihna zui nuam ta ding. Tua nang pai ding. Tua pen Satan hong khemna hi ve. En tua pen kithei lo. Satan in ah a nuh ni takah i nuntakna hong khem hi ve, Khristian nuntakna sungah pilvang ding kisa. Tua ahih manin ah tu laitak na uk, na et et, na lawnlawn bang a hiam kingaihsun in. Satan khemna sung panin ah Jesu in hong hunkhia khin ta ahih tak ciangin ah Satan khemna sung a lut kik lo dinga Jesu in hong deih hi in ah, Jesu hehpihna sung kiptak a om ding, Jesu tawh zaza tonkhawm ding Jesu in nang hong deih hi. Tua khit ciangin ah Jesu nasem khempeuh a dinga Jesu in hong gen thu khat, a diakdiak pastor-te, tua tawh Jesu nasem khempeuh a ding bang hong gen hiam cih leh, Jesu in ka nasem dingin ah ka sap pastor-te, poimen nasem dinga ka sap a hiam ci. Pawlpi mite in zong pastor-te pen amau nasem sa a hiam, Pasian in ka nasem dinga ka koih hi lo hiam ci hi. Tua ahih manin ah pawlpi mite in zong i pastor-te pen i poimen khawngah i paipih dinga zotzot ding hi lo. Eima nasem dinga Pasian hong piak hi lo in ah Pasian ama nasem dinga hong koih. Tua pen i pilvang ding kisam. Tua mah banga pastor-te zong Pasian nasem dinga Pasian hong sam hi in ah poimen nasem dinga hong sam lo, kingaihsun ding. Tua khit ciang Pasian nasep sang poimen nasep pen pawlkhat in nuamsa zaw hi ci. Tua khawng hong hilh hi Jesu in. Nakpi tak kingaihsut ding kisam. Nang Pasian nasem a kipan na hi a leh Pasian in bang sem dinga hong sam? Tua pen kingaihsun ding. Tua hong sapna pen Lai Siangtho sung tawh kituak kul ei ve. Nang Pasian nasem na hi a leh Pasian in bang sem dinga hong sam? Tua pen limtak kingaihsun ding. Bang sem dinga Pasian hong sam? Pasian in hong sapna munah limtakah om peuh lecin na khempeuh senpi hi. Na khempeuh senpi hi. Telsiam ding, sangsiam ding. Mimal khat ciat Emmanuel Pasian Jesu thupha hong pia hen. Amen. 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 Lungdam ei.